enye emngeni ke xa ndiyibalula oqala i-alcohol abuse. Andifuni ke lento siyithathe sisezinkosini kuphela, singabantu boMzantsi Afrika siyabhedesha utywala. Siye sicinga uba iba yinto ngenxa yoba sibeke utywala ngaphambili. Kusemasikweni sikhokhelisa utywala bomlungu. Esikweni lesiXhosa likho nelinye isiko lesiXhosa elithi beka utywala bomlungu. Izinto zonakale ngenxa yoba sibeke utywala. Ingeneleleke into ubutywala buselwe ngumuntu wonke ngabantwana. Kuba singabazali sihlala nabo kwezi tavern sisele nabo. Bangasihloniphi sothuke. Ndiye ndithi ke umuntu xa sele utywala uaplayisha uba ligeza. Ngoba into ubungayazi into ubuyenza izolo ligeza lo muntu. Ungabikho sezingqondweni. Kuyafuneka ke qho uzikhalimela into ezinjalo. Imigidi yethu apha singcwaliswa ngotywala. Sibe bahle sibe banje. Abantwana basinde usweleka pha ehlathini. Sizobaswelekisa sebelapha ekhayeni. Sibathekethe isinembe yabo kutywala. Kuyafuneka njengenkosi uzinqanda into ezinjalo. Ulwaluko mntana enkosi i-transition from ubukhwenkwe to ubudoda sisikolo. Abantwana bawufundiswe into bafuneka babehave njani njengamadoda. Kodwa ngiqonda uba ngaze umntana ummamelise sele nawe usele kusele nabo bamemeleyo. Ndidlula apho ndize kune-crime amanzi nakho umastishu lapho uza kunika amanani. Njengenkosi kufuneka uqiniseke uba le nto kuthiwa yi-CPF ikhona nawe ube yipati yayo. Akekho umuntu ozosuka eRhawutini azosixelela abantu ababinkomo apha. Akekho umuntu ozosuka eKapa azosolvela indlela obiwa kwenkomo zethu. Funeka besithi abagade ezi zinto. Ungumzali awukwazi uzibona sewune-plasma ye-TV umntana beze nayo engaphangeli ungabuzi ukuyithatha kuyo. Sinelishwa ke thina abantu abamnyama yongafuni uzichaza izinto ububi. Ubona uba usayikhomba kude kodwa yeza apha kuwe. Funeka sisuke ke kuloo nto. Uthethile umeya apha nge-gender based violence. Ndiye ndithi ke xa ndithethe ndithi andiqondi uba ikhona inkosi enoziyenze loo nto. Asuzunqanda abantu siphinde sinqande nenkosi, sinqande noceba. Sithatha uba zii-leaders ezo. Uyabona ke amaxesha amaninzi 90% ye-gender based violence yenziwa ngabantu abangootata. Kodwa ukhona u-10% ophinde wenziwa ngoomama. Ngenye imini ndibukele evidiyo kwezinto ze-social media. Ngamalady abetha intombazana ekucaba ithathe indoda yomnye. Ndithi xa ndiyijongile apha akho nendoda eyi-1. Le ntombi xa uyijonga wacinga ijole yodwa. Akekho lo ebejole nayo ukutshushiswa yona ngongathi iziyele kule ndoda. And le nto yenziwa ngamadoda yenziwa zii-females to another female. Uzothi ke aniyenzi loo nto nina ningomama. Okwesibini, abafazi bethu siyabanqandela apha emakhaya koodade wethu. Befuna ubatshutshisa ubone into bangathi akaboni mntu. Uba umi njengendoda uboma lo mntana omntu uzokuphatheka kakubi ngabadadewenu. Yi-female to another female. Contribution yenu ke leyo kwi-gender based violence bantu bangomama. Xa ndidlula mntana enkosi ndizawugqibelisa ndithi kukho le nto olwaluka apho ndimba uNkosi uMthwesi noNkosi uTyali nosihlalo wendlu yenkosi apha kulokal. Baza kuxelela into bakho
kuyasetyenzwa xa kuthiwa kukho lasizinyo lolungosunguzi. Siqinisekisa into yoba akubuyi izidumbi sifuna kubuyela amaphala. Imbi into yesiko lethu zininzi into ezibangela into yoba kwenzeke ezo zinto. Andisifuka mxanduva ndifuna ulibeka ezinkosini, ndifuna ulibeka kwi-parents. Apha sinento manje sicinga into yoba ezinye into sizaziswayeso singazithindi. Akekho umntana owenziwa ngumuntu oyifimele yedwa. Abantwana abaninzi eSouth Africa ufumana beefimele zibakhulisa zizodwa kodwa bebenza nendoda. Ayikho ngoku indoda ebomini bomntana. Kufuneka kuxhatshiswe inkosi into yoba nanku umntana soyeleka ngakubuyise lo bebenzile. Makungabi mandi ukwenza umntana kube kuthatha uxanduva. Ndibuye abantwana bamasidize apha kuni, funeka sithethe nani as community. Inkosi njengoba ehleli pha. Abantu bokuqala yi-royal family, funeka ancediswe. Ayisukuba funeka esebenze yodwa. Funeka nincedise nani niyi-community. Asifuni bantu ke bahambe bemjikele esithubeni. Umuntu ozapha funeka eze acinga uba ndizokucebisa Nkosi into yoba into ethile iyamoshakala phaa singayisolva kanjani.